Hujan kadang tak turun tepat waktu. Saat aku berusaha keras menjauh sejauh-jauhnya. Melarikan diri dari ingatan yang terlalu susah untuk dihapuskan. Sebab saat perasaanku tidak lagi diterima oleh hatimu, hujan malah turun menjatuhkan ingatan tentangmu di kepalaku. Melekatkan segala hal yang dulu begitu kusuka, sebelum semuanya berakhir sakit dan luka. Aku berjalan ke tempat-tempat sepi, bersembunyi di balik kesendirianku. Menulis puisi-puisi, menghafal lagu-lagu penguat hati. Berharap dengan begitu, aku bisa menjadi aku yang dulu lagi. Seseorang yang tidak mengenal patah hati sebelum mengenalmu. Seseorang yang kuat, bahkan bisa menguatkan orang-orang yang pilih. Bukan yang seperti ini, yang kadang takut pada hujan yang selalu membawa pedih di hati. Dulu, bersamamu aku menyukai hujan. Aku suka memainkan butir hujan di jari-jari. Menyekakan ke pipimu, lalu kamu tersenyum. Sesekali juga cemberut. Atau pada saat-saat yang lain, kita sengaja membelah jalanan di tengah hujan. Menikmati setiap rintih langit yang sedih. Aku selalu suka suasana seperti itu. Selalu suka menikmati saat hujan turun bersamamu. Bahkan ingin berlama-lama denganmu. Melupakan waktu dan pekerjaan yang menunggu yang selalu memusingkan kepalaku. Tiap kali hujan turun, peduli apa dengan dunia? Kamu dan hujan adalah duniaku saat itu. Namun kini semua berbeda. Hujan tak lagi kita. Hujan tak lagi cinta. Meski di kepalaku, hujan tetap saja ingatan tentangmu. Tentang segala hal yang dulu selalu kita jalani dengan perasaan bahagia. Sementara kini, tidak lebih dari ingatan yang kadang lebih baik untuk terbuang dan lupa. Barangkali benar, hujan selalu bisa memulangkan kenangan. Meski hujan, tidak lagi bisa memulangkan kita.